Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nabdabin pawangunan SMP Negeri ring Sidakarya sane pacang ngangge lahan SDN 14, raris pacang kamargiang regrouping ka SDN 9 Sesetan. Nampenin pamargi inucap, Pemkot Denpasar sampun ngwangun ruang kelas baru, RKB, ring SDN 9 Sesetan sane magenah ring Sidakarya. Pawangunan inucap antuk nampenin regrouping sane pacang kalaksanayang risampun pawangunan SMP Negeri ring SDN 14. Indik pamargi pawangunan ruang kelas anyar punika polih uratian saking anggota Fraksi PDIP DPRD Denpasar Wayan Suwadi Putra. Paiketan dane taler naenin nyelehin langsung pawangunan RKB sane kantun mamargi inucap. Pawangunan RKB ring SD Negeri 9 Sesetan pacang kawewehin 8 RKB, raris gedung inucap pacang kawangun antuk kalih lantai. Pawangunan kalaksanayang salami 180 rahina kalender. Indik anggarannyane kasiagayang langkungan 2 miliar rupiah sane rauh saking APBD. Sadurungnyane jajaran Dewan taler ngapresiasi Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga ring sajeroning majuang program pendidikan. Disdikpora marencana pacang mecikang ruang kelas ring makatah SD negeri ring warsa 2023 sane jagi rauh. Pemkot sampun ngrincikang alokasi anggaran langkungan 77 miliar antuk ngwangun 165 ruang kelas baru. Lianan punika, ring warsa sane jagi rauh, Pemkot pacang ngwangun gedung SMP Negeri 16 ring Sidakarya ngangge anggaran langkungan 20 miliar. Kadisdikpora Denpasar Anak Agung Gede Wiratama maosang, paiketan Ida sampun madue program antuk mecikang sekolah sane kamargiang kantos warsa 2023 sane jagi rauh. Inggihan sakadi warsane mangkin, paiketan Ida sampun ngwangun asiki hingga raris ring warsane sane jagi rauh sampun kausulang anggaran langkungan 77 miliar sane pacang kaangge ngwangun ruang kelas baru sane wedar ring 20 SD ring Denpasar. Asmar Putra, Bali Post.